channel wo. Khe tini bo live streaming wo khe chung nailai na. Nrao taoh wo nai ye nuh khna, bari khe ye keha Bangladesh ni bsing yo tungphlalai ye tong khe, abo ni kau no tui ye se, Bangladesh ni kau no tui ye se sisa chung bo live streaming wo sa ye khnalai na. Khe abo ni baoh panda wo nrao live streaming no raisamo nching kathaoh ya jora nai ye tongnaima baoh panda no joto no ma siri phi ou. Khe taoh wo sisa chung naisinggra na brouh, taoh wo live streaming wo sisa brouh bangra thou. Khe taoh sisa brouh bang ha sing khe, tini ni je chung salai naima abo no chung raisa ye rilai nai. Khe nrao video wo je live streaming wo phai ye tongnai rao uaingsouh ye khorang rao kama khe de khna, sisa sa ye khnari ra di. Skang poila wo, khe taoh wo chung sisa wait khe nai. Sisa, je live streaming wo phainai sisa uaingsouh ye sirilai ra di. Khorang rao kama khe de khna sisa siri ra di. Joto live streaming wo phai ye tongnai no joto no sarui kaham, akhe tre phai kaham sa ou live streaming wo. Ranjit Meska, hi, Mister Ranjit, khorang rao kama khe de khna, akhe video rao kaham khe de nuhmai, clear khe de nuhmai, sisa siri ra di, nini comments dei khe no. Khe taoh ba live streaming phai mi ya baluh ha, live streaming la asuh khe thai mi ya taoh ba la abo ni baoh panda wo. Ranjit Meska, yes, okay, thank you, Ranjit Meska, sirimo ni baoh panda wo. Khe, asa khe ou joto nrao sarui ni mai makmung chápai ye no, joto raotho tho khe no, tini bo live streaming wo ang bai pal nrao loge ri ye tong khna hing ye. Komenjoy Reang, hi, sarui kaham ata, nung no pho sarui kaham, Mister Komenjoy Reang. Tre keha khe sbo Saistoram Meska. Khnam le, okay, khakchang ou. Hing khe tini ni je chung salai naima topic khe nrao thumbnail wo pho no nai ye nuhmai khna khe video ni title wo pho no nrao nai nuhmai khna ya sa khe ou. Bangladesh wo taoh wo bari khe ye khaukchuilai ye tong ou. Chung joto nai ye nuh ou. Khe taoh wo trending ong ye tong ou internet wo pho no. Abo dei khe viral ong ye tong ou aro ni khopor. Hing khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo chung salai naima khe, mani baoh panda wo so Bangladesh wo taoh wo abo dei khe onglai ye tong. Abo rao no sisa nrao joto bai share khe ni mchu phi ou khe nrao pho sipai khna ye no ma choung ou. Arpho baha brouh le sisrao ya rao pho tongpai phi mai ou khe abo ni baoh panda wo sisa nrao joto bai pho no keha sirimo khe kauma salaimo pho no ong ha. Tini bo video dei khe ang nrao no je sa ye khnari mai mon jora wo sa ye khnari nai. Hing khe Bangladesh wo je taoh wo tungphlalai ye tongmo ni kautma, abo khe bodei se, lai thanngnai tal, June tal chi yo se raisa ou. June tal wo, June tal ni nougkha saldouh ching yo salskuhman jora wo arphuh pho keha brao protest khelai ou. Abo khe tma ni baoh panda wo hing khe government job reservation khe yagmo, government job ni quota, abo no je reserve khe tong yagmo, dul ye tong yagmo, basuh basuh khe bo ar khe hamko no ri nai, basuh basuh khe bo ar khe hamko no ri nai ye jabo dei khe reservation job government sector wo khe dul ye tong yagmo. Abo ma no kroi khe di hing ye, Bangladesh ni je college student, university student joto, university ni student joto pal khe ye brao pal ong ye keha sorkar thing yo demand khemo ba protest khemo. Hing khe abo protest se tini yo khe abo je brao saingmo demand, abo no tui ye sadei sadei bai se tini ni jora wo khe betha khe ye matang khe onglai ye thanng ha, tungphlalai ye thanng ha, thoinai bai thanngnai bai abo dei khe onglai ye thanng ha. Hing khe bo ni problem no daiphrai phut ha solution ong ya ha sing khe tre tma ong no abo pho no sapai mai ya khou. Khe ong dei ong dei baha khe tre ktorma khe de khaukchuimo ktorma khe de onglai ye thanng no abo rao pho no sipai ya kho khe ye ong ye tong ou. Khe tini ni jora wo pho chung naisao ye nai mi je tini ni update bangma, article rao pore sao ye nai ha. Hing khe tini jora wo pho brouh thoinai tre se bangruh bangruh khe ye abo thaoh ya, journalist pho no, je news sanai reporter pho no thoi ha, abo dei khe ye thoimo rao pho no khna ou tini yo. Hing khe bono Bangladesh khe ma se sanai reservation dul yagmo, job reservation dul yagmo bari khe bang ye thanng mi. Hing khe abo bangmo khe brekhe hing khe joma wo 56% abo asuh wo job reservation dul yagmo tong ou, ba job reservation no khe tuimo tong ou. 56% ni bsing yo bangthaoh khe 30%, abo 30% khe abo khe sbo ni baoh panda hing khe, abo khe je 1971, 1971 son wo, arphuh wo Bangladesh ha tuikhouh phuh wo, Bangladesh Liberation War ong phuh wo, arphuh wo Mukti Bahini yo je siphai ong ye ha ni khe ye praing rinai rao, arphuh wo je bsaoh yaphaihnai rao, brao ni bsa mtui bsu bsa rao ni baoh panda wo khe ye reservation chakri Bangladesh ni bsing yo chakri khe ye brao no chakri yaphaih naima ni baoh panda wo khe duleuhmo 30% joma wo tong ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre broi rao ni baoh panda wo je abo borsi yo thoinai thanngnai khe ong ye thanngnai nouhsingkho ni brouh bsai de thoi ha, bsa de thoi ha, abo dei khe thoi ye thanngnai broi rao ni nouhsingkho broi rao tong ha sing khe, brao ni baoh panda wo, brao no pho nai yag naima ni baoh panda wo khe ye, brao ni je victim ongnai, brao baoh panda wo pho 10% reservation Bangladesh sorkar dul ye tong ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre tongphi ou 10%, abo pho no same abo dei khe ye dulogmo tong ou, khe abo ni khuiphi ye je yakoung yag mai ya, je disabilities person ongnai rao no ha, jepho hingmai ya, thanngmai ya ongnai, zaga ni lori thaihmai ya, tang tui chánai chuh ya khe ongnai brouh rao ni baoh panda wo pho no reservation dulogmo tong ou. Khe abo dei khe ye joma wo pah ha la sing ye, khe abo time bo tre samo khe abo khe je indigenous people, taoh, aro ni mase sanai tribal kongbara pho no ong ha jepho, ma tang ong ha na, indigenous people rao. Brao baoh panda pho no 10% abo dei khe reservation dulogmo tong ou. Hing khe abo dei khe ye joma wo 56% reservation dulog ou. Hing khe tre 56, 100% no 56 minus khe ha sing khe tre, 44%. Bo 44% chouh no se je aro Bangladesh haktor wo, basuh hu juaing sikhla tongnai rao lekha pora pore thaohpai ye je brao ni, chakri yo mai yag naima mchang ye tongnai rao, brao je candidate abo dei khe mai yag nai mchang tongnai rao, brao abo asuh chouh wo se sihlai yag nai ye tong, abo asuh chouh wo se mai yag nai, mai khebu maiha mai khe pai ha khe onglai ye tong. Hing khe abo ni baoh panda wo se taoh wo khe brouh bu bangruh bangruh ong ha khe khaukchui le ha, lekha pora le gbangma no pore khouh ha, akhe degree pai tongnai pho no tong ha, himba arpho chakri mai ya, ma hing khe chakri quota se, job ni quota se kroi ongmo ni baoh panda wo tong le tong ou, arpho no bang ya. Hing khe abo ni baoh panda wo se pah ha joto je snung ye tongnai student rao, brao abo no kau baha khe ong ye, je abo 30% je 1971 ni borsi yo Mukti Bahini ni siphai ong ye tongnai ni bsa rao, bsu rao no ri yag naima ni quota no taohsa kom khe khlai ye, taohsa hase khlai ri ye, aboro ni bsing yo chung no taohsa baoh di hing ye sainglaimo se. Hing khe tre yakoung yag mai ya ongnai, akhe je victim, arphuh wo abo borsi yo maising yag ye thoinai broi chrai bihih bsa no nai yag naima, abo quota rao no le brao demand pho no khe ya. Abo rao mo le sa pho no sasing ya. Himba arphuh je bo 30% baoh ye tong yagmo, tini lasing pho baoh ye tong yagmo, je 1971 Liberation War wo arphuh wo je bsaoh yaphaihnai ni bsa mtui rao no ri yag nai hing ye je dul tong yagmo, abo no se brao mostly demand khemo khe, brao naisuh ye demand khemo khe abo no se chá yag ya ongkuh ou. Khe abo ni baoh panda wo bangma no taoh wo abo dei khe tini jora pho thaohlai ya kho khe ong ye tong ou. Thaohlai ya kho khe ye no brouh thoinai bangruh bangruh student thoi ha, khe tre bsaoh ksa ongnai, ma ongnai abo dei khe ongnai le gbangma se ong ha, tuke paimai ya khe ong ye tong ha. Khe abo ni khuiphi ye tre strictly, curfew rao kma rao pho no thephalai ha Bangladesh ni bsing yo. Curfew thepha ye tre order, shoot on sight order rao pho no rilai ye tong ou. Khe abo dei khe se taoh wo Bangladesh wo bari khe hor chunglai ye tong ou. Khe nrao bo khupor rao no khnapai khna ye ma le ma choung ou. Khe tini ni update rao pho no naisao ha. Tini June tal lai thanngnai tal wo khe sisa protest khe nuhkha, salnoi saltham protest khelai ou, khe khelai ye, maha solution baihkhouh ya ong ye tha sing khe, yakgu wo khe aro ni je Prime Minister ong ye tongnai taoh wo, present Bangladesh ni Prime Minister ong tongnai khe Sheikh Hasina se. Hing khe 1971 wo khe, arphuh wo khe bini mpha se Prime Minister ong ou, abo bung khe Sheikh Mujibur Rahman hing naiha. Taoh wo je ong tongnai khe bini bsayouh, bo Sheikh Hasina hing nai. Nrao 1971 le tma phi, 1971 borsi ni ron rao le tma phi, abo no simchu mi ya sing khe, nrao abo ni ksung kautma khnamai nai, abo ni story nrao khnamai nai, aini channel wo hah ye nrao playlist wo thanng di, playlist wo thanng ye nrao ksung kautma ba history ma wo nrao click khe ya sing khe aro tuh khe 1971 ni Bangladesh Liberation War ni keha nrao video mai nai. Hing khe abo video wo nrao nai ye kaham khe mchimai ou, brekhe brekhe ron onglai mi, tma onglai mi, abo ni kautma rao no nrao khna ye khong ye tong mi ya sing khe. Hing khe bodei khe se taoh wo onglai ye tong ou, nrao le bo khupor no tui ye tma samchu, nrao pho no, sisa nrao ni choungmo rao pho no sa singmai nai, live streaming wo ba, khe nrao pho no samchumo, suggestion rimchumo rao nrao salai di. Nrao le brekhe ma tong yo, ma mi hing khe chini haktor sam ni keha haktor phi ba Bangladesh pho. Hing khe skang wo le chung sa tha sing khe pah se chung takhu khusrouh se. Pakistan pho ongthou, Bangladesh pho ongthou, chung pah ha, ha khongha ni brouh rao srouh se. Hing khe abo pho sa tha sing khe taoh kautma klauma mi thanngnai, history klauma mi thanngnai, bini pho tong ou ksong kautma. Brekhe kaohlai thanng nrao joto sinai je lekha pora ni brouh nrao kaham khe sinai aini slái bu. Hing khe abo dei khe ye se ha khongha ni brouh taoh khe bodei khe onglai tham se. 1947 no jephuh wo India independence ong phuh wo je kaohlai ye thanng ou, ha, keha ni kenoi onglai ye thanng ou, kha khe bo Pakistan ong tha, kha khe bo, India ong tha khe kaohlai ye thanng ou, khe kaohlai phuh ni bsing yo se, Pakistan arphuh wo 1947 no baoh le ri ha bo se arphuh brao no khe ha ksuh se khaoh ni khe baoh yag mi. Khaoh ha khe bo East khaoh bai, East Pakistan, kha khe bo West Pakistan. Abo dei khe baoh yag mi se brao no khe. Hing khe je taoh wo West Pakistan hing ye arphuh wo je sa yagmo bo West Pakistan, bo no taoh wo main, Pakistan hing ye chung si ye tong ou. Hing khe arphuh wo le Bangladesh hing ye pho kroi kho, bo 1971 wo le. Sorry, 1971 ya, 1947 je phuh wo India independence ongpai roi phuh wo le Bangladesh hing se achai ya kho. Hing khe arphuh wo le bo Bangladesh wo taoh wo je Bangladesh ong tongnai rao, brao pho no arphuh wo le Pakistan se. Arphuh brao khe East Pakistan, akhe ajang tongnai rao khe bo, brao khe West Pakistan. Taoh wo je mainly Pakistan tongnai rao khe, khe taoh wo East Pakistan tongnai, arphuh East Pakistan tongnai rao khe taoh khe Bangladesh hing ye no si ya ha. Khe bodei khe se skang wo khe tong ou, brao ni history ba chini India ni keha history yo bodei khe tong ou. Khe brekhe kaohlai tha hing khe, Pakistan bai Pakistan ni bsing yo, East Pakistan bai West Pakistan, brao kenoi brekhe kaohlai tha hing khe, abo khe 1971, taoh wo je student rao protest khe tongmo, abo mani related no tui ye no. 1971 song no se kaohlai ye thanng ou. 1971 song no khe tma ong ha, abo no si yag nai sing khe nrao video kaham khe pai ri nai di, Kaubru bai srai srai khe ang kaham khe explanation ri ye samo tong ou, nrao kaham khe ma khe ye mchi ye khna sing khe nrao mchi mai nai brekhe brekhe phehlai. Khe arphuh no sisa nrao no sabla ba, sisa short khe sa khna ri nai. 1971 wo Pakistan bai Pakistan ha kaohlai thanngmo, abo khe bodei khe se. West Pakistan tongnai rao khe, brao khe, ajang tongnai rao khe Muslim bang ou. Hing khe kau pho no juda. Ajang tongnai rao khe Urdu kau sa ou. West Pakistan tongnai, je taoh Pakistan so khe ong ye tongnai rao, brao khe Urdu kau sa ou. Akhe jang East Pakistan no tongnai rao pho, je taoh khe chung Bangladesh hing ye si ou. East Pakistan no tongnai rao pho, brao pho Muslim pho tong ou, tongmo le, Muslim bai Hindu bai no tong ou. Arpho, aro kau sanai rao khe, brao khe Bengali ba Bangla kau no sanai bang ou, khe Bangla kau no sa pho saphung aro brouh khe. Khe abo dei khe se kau wo phehlai ye se brao, jang kha khe bo Urdu kau sanai rao, jang kha khe bo Bengali kau sanai rao. Khe ha khongha ni brouh ong khe brekhe kau juda ongphi mai. Are mi kau thanng se mangnai, Urdu kau se mangnai. Abo dei khe kau wo salai ye se, bo kau ong khe phehlai ye se brao 1971 wo phehlai ye thanng ou. Hing khe abo dei phehlai di, phehlai di bai no bangma, jang West Pakistan tongnai rao, East Pakistan tongnai rao no attack khe ha. Broi broi, chrai chrai, para para hahsoing ye tainglai ha, bulai ha, abo dei khe ye ja ja torture khe ha, rompal thulai ha, abo dei khe broi chrai sokhlai ye ja ja onglai ha khe ong khe, tunglai ruh, tunglai ruh, tunglai ruh khe ong ye tha sing khe, arphuh wo je Prime Minister tongnai khe bung khe, tai pho je sa ye khnarimo Sheikh Mujibur Rahman, je taoh wo present Prime Minister bini mpha no. Abo dei khe ye onglai thanng khe India wo arphuh je Prime Minister tongnai khe Indira Gandhi se, 1971 wo. Chini Madam Indira Gandhi, chini Prime Minister Indira Gandhi no se brao phai ye help ma saing phai ou Bangladesh rao. Je arphuh le Bangladesh ong ya kho, abo dei khe tong phuh le Pakistan se si ya kho brao no East Pakistan ni. Khe jephuh wo Indira Gandhi no brao help saing phai ha sing khe, chung East Pakistan tongnai rao le drao phi mai si nai ya le, are mi nrao India ha rao sisa nangkhruhgra di, uaingsouh ye nangkhruhgra di, chung no draogra di hing ye brao help saing phaimo ni tati yo se, yakgu wo se chini India ni Prime Minister Indira Gandhi bung India ni ching yo siphai dasi hoih ye, ron khe ri ye, Bangladesh ni je West Pakistan tongnai siphai rao no mchem ye, abo borsi ni ching yo no Bangladesh hing ye ha kta kha ye ri yag ou. Bodei khe se bo Bangladesh Liberation War wo India se Bangladesh no le tuikhouh ye ri ou. India ni, Bangladesh ni mpha le India se are no, taoh bo chung sa tha sing khe. Pakistan pho, Bangladesh ni pho. Bodei khe se kaohlai ye thanng se brao Pakistan ni Pakistan. Khe arphuh wo je abo 1971 wo, arphuh wo je ron onglai phuh wo, ron onglai ta sing khe brao pho no siphai, dasi, blung brouh, tma tmo, abo dei khe baihkhlai nai nang nai, ma mi khe saoh ni ha no drao nai ba, saoh ni jati no drao nai ba. Abo ni baoh panda khe brao pho no blung brouh mthu, blung brouh mthoh ma baihkhouhlai ha, je abo Mukti Bahini hingmo rao. Abo dei khe ye, abo Mukti Bahini yo arphuh je hah ye, baha khebu thoi ha, baha khebu thang pho no, taoh pho no tongpai khona khe ongnai rao. Abo brao ni bsa, mtoi, msu, bsa rao no, je phuh wo pho lekha pora pore thaoh ye brao chakri mai yag naima mchang ha sing khe chung bo ar khe hamko ni, arphuh ni ar khe ni bsa rao se, mtoi rao se, msu rao se hing ye chung no saphai ha sing khe, chung brao no chakri rinai, brao baoh ye vacancy quota chung tuinai hing ye sorkar arphuh kosemo tongmo ni baoh panda se. Tini lasing ye pho abo 30% quota, job quota brao taoh pho abo no khe ye ma ting khou. Khe abo ni baoh panda no taoh wo khe lekha pora mainai bo bangruh bangruh ong tha sing khe, kau banglai ha, chakri, sasaoh ni ha ktor wo tong ye chakri mai ya, samung mai ya sing khe ha ba, kau banglai ya, abo dei khe tunglai ha. Khe bodei khe se ong ye tham se je taoh wo Bangladesh wo tungthlalai tongmo khe. Hing khe tre khupor nrao sikhna kama khe ye nrao pho no sinai je news naisao ye tongnai, akhe article, ju ni salboi ni article naisao ye tongnai rao le. Khe taoh wo boro The Indian Express article taoh wo pho no ang nai ye tong ou, akhe bo ni khui pho Hindustan Times rao wo pho bangma no nrao nuh nai, rutu asing khe article soimo gbangma tong ou. Nrao pore nai mai nai, update pho no takta. Hing khe boro khe taoh khe ma se sanai, bodei khe onglai phi le tonggra ha, hing khe nrao le tma jama choung phi brao no tui ye khe bo brao ni ong dei ong dei chini India pho waiha suh bodei khe de ong ye thanng no chung pho no wa le wana thao, wana saonai nang le nangmo se, tma hing khe chini India pho population bo bangruh bangruh, lekha pora nang bo bangruh bangruh ong ha sing khe chakri bo sorkar bo choungmo dei rimai ya. Taoh pho graduation pai tongnai, akhe lekha pora nang educate ong ye tongnai sikhla juaing rao bangma tongpai ja wo nuh wo kláipai ye. Hing khe chung pho je taoh Bangladesh wo, Bangladesh haktor wo ong ye tongmo dei khe chini India rao pho ong ye de thanng no, abo buskang rao wo chung pho buskang ni kau no sa ye tha sing khe, choung ye wana song ha khe ma tongphi ou. Hing khe bodei khe se taoh wo onglaipai ye tong ou, nrao tre maha suh samchumo rao ta sing khe comments dei khe khelai di, comments dei khe siri di. Nrao ni comments bo naisao tong ou. DJ Bru, Kaugboisei se Bru. Khakchang ha, Mister DJ Bru. Teles Posponi, nrao ni comments ang reply rislai ya. Jang nrao no kau sari, sakhnari tong khe reply rislai ya. Arphuh no nrao mchi di, ang je reply rimaimo jora ri nai. Margo Bru, my love is full problem. Khorang khna ou, kaham khe ye no. Okay, khakchang ou. Akufa Molsoi. Ma bekhe onglai mi, brother. Brekhe onglai mi hing khe, time pho nrao no sapai ye khnari ha. Nrao video no uchih ha khnang pho naimai nai, naisnam mai nai. Taoh wo lanja wo hahphaimo mi no mchi ruhphai ya na, ang mchi ou, Akufa Molsoi. Job reservation no kroi khe naima no tui ye phehlai ou sorkar bai student rao, Bangladesh wo tongnai rao. Job reservation dulamo, quota dulamo, abo no kroi khe di hing ye student rao khe demand khe mi, khe sorkar khe abo no boi ya khe ong khe, taoh wo khe abo no tunglai ye, hor chunglai ye tong ou, thoinai bai thangnai bai khe ye Bangladesh haktor wo bodei khe onglai ye tong ou. Biswanath Reang Official. Hi, hello, Mister Biswanath. Chaitanya Reang. Chakri ni baoh ye le sa ye pho lab kroi chung le. Ano, abo dei no, nung samo dei no, Mister Chaitanya. Bo le sponthai Yari Bru, ata sari kaham, nung no pho sari kaham. Kripa Joy Tuimoi, nung le boi pai ha, nung le boi pai ha, ata. Kripa Joy Tuimoi, tma hing sa mi mchimai rao thanng ha nini comments. Nung le boi pai ha, ata. Tma hing sa mi mchi ya, boi pai ha hing dong ha, boi pai ha hing khe tma jama boi no pai mi hing song ni choung sisa sasnam di tre wai ha. Helen Joy Tripura, ata sari kaham. Nung no pho sari kaham, Helen Joy Tripura. Khe tre live streaming wo nung no most welcome khe ou. Khe Sunpi Chorkhi Official, hai ata kaham de, Sunpi Chorkhi kaham no, kaham no tong ou, Helen Joy Tripura, nini channel ang daily nai ou. Helen Joy Tripura khakchang ou, nung aini channel joha ni nai tongma sing khe, bodei khe no nai ye tong di, akhe nrao joto bodei khe no support khe phlai tong di, abo sing khe se ang bo tre motivate mai nai, nrao ni baoh panda wo video kaham pho hamya pho nrao no khupor si rao nai bai nrao no information ri yag nai baoh panda wo tre bkha wo khabahchamo tong nai, nrao ni support mai ha sing khe se. Foodie and Vlog Boys, sarui kaham pal, nung no pho sarui kaham. Chorkhi King, hello ata kaham de tong, taoh baha le. Chorkhi King kaham no tong ou, taoh baha le. Taoh sra le sahka tongnai ani sal wo kaham no. RBL Official Chorkhi, ata kaham de, kaham no. Akhit Reang, mairao cháha na le ata, ang pho nini video nai tong ju ni. Okay, Akhit Reang khakchang ou. Je subscriber kta kta rao uaingsouh ye nrao ni tongmo hatheh rao pho siri mai ya sing khe, para rao pho siri mai ya sing khe uaingsouh ye sirilai di. Abo ong khe ang pho aini subscriber rao le bro bro para ni tongpai phi, buktui buktui hatheh ni tongpai phi ang pho no kaham khe taohsa simai nai, nrao sa ye khnari mai ya sing khe. Keha keha le Assam pho tongmai ou, Tripura pho tongmai ou, Mizoram pho tongmai ou, akhe tre tre zaga pho no tongmai ou, are mi siri mai mi ya sing khe sirilai di. Jonathan Edits, khupo samo kam kam samo ni baoh ye, God bless you. Thank you, Mister Jonathan Edits, nung no. Sarui ni mairao cháha de, mta. TR Bru YT XML video edits. Cháya kho, sarui ni mai cháya kho, taoh bo live streaming pai ye chánai. Chápai cháya kho sni skang no bai kauma salai tong tini khe. Live wo kau samo le toni wo se kroh khe nuh ou nini deing yo. Khupor mai samo khakchangmo ta. Family 121, nung no pho khakchang ou. Akhit Reang Longkarai ni se Bhakta Mohon side ni. Akhit Reang khakchang ou nung no nini tongthai sirimo ni baoh panda wo khe Longkarai ni chini Mister Akhit Reang khe Bhakta Mohon side ni. Sunpi Chorkhi Official nini para mjang phi ata, aini para khe Ambassa 4 mile ni. Ambassa 4 mile ni. Okay, thank you, Sunpi Chorkhi Official, sirimo ni baoh panda wo. Ang khe North Tripura ni se. North Tripura Longkai tongnai rao chung khe, Longkai toima ni ong ha. Para rao so le, nrao no saya kho, khna waiha so le sanai ang. Rotenjoy Reang, nung kau samo le bari hit se kau khnathao mi. Thank you so much, Mister Rotenjoy Reang, nung no. Chorkhi King, ata nung le mtui yo tong ye sa tong mi. Room wo tong ye sa tong ou, nouh wo tong ye, Helen Joy Tripura, nini channel wo nangmo ni kau sroh se, keha pho nang ya kroi. Okay, Helen Joy Tripura, khakchang ou. Khe nrao comments khe ye tong di. Hing khe tre taoh sisa kau samchumo tongphi ou. Miya ni jora, miya sa ni jora wo le chung joma wo student khrouhdouh thoi ha hing ye khupor mai ou. Himba arpho tini yo, tini song ya, miya ni update uchih ha naiphi ha. Aboro khe total khrouhchisa thoimo maiphi ha, khe tini ni update le ang paha pore souhpai mai ya kho. Are mi tre gbang thoi khna tini yo le. Thaoh le ya sing tongmi ya sing khe obviously thoi nai, sorkar pho no shoot on sight order ripai ye tong ha, curfew khe ye, abo dei khe ongmo ni baoh panda wo khe, bodei khe ye no taoh wo aro khe onglai ye tong ou. Tini ni article rao nrao sasaoh pho pore nai mai nai, je English mchinai, pore ye mchimai nai brouh le. Bodei khe tong ou. Khe bono tai bo je samo, abo taoh wo je phehlai tongmo khe bono. Khe boro tre thai kau sadai tong ou, bo Razakar hing yagnaiha. Bo Razakar hing yagnaiha khe skang phuh wo abo Mukti Bahini khe ye siphai ong ye Bangladesh ha tuikhuh phuh wo ha ni khe ye praing rinai, rangma rinai ni keha mthoh houhgra. Ongmo dei yo taoh wo pho je Razakar bini mmung wo khe no abo job quota pho no khe tong yag ou. Khe taoh wo khe abo Razakar hing yagnaiha bung khe present no chung sa tha sing khe chini India wo no tong ou. Bung tongmo India ni Hyderabad wo ong khna. Abo dei khe ye se bini soi yagmo rao tong ou. Khe abo no tui no gbangma student rao taoh wo brao gingsa daipai ha. Mami asuh borsi lai thanng ha. Taoh wo last ni ye pho abo brao ni khe ba le, brao ni baoh panda khe ba le, chakri je phuh wo pho available tong ou. chung lekha pora je snungnaima snung ye, purbe ni chung kam kam khe snungsouh ye pai tongnai rao khe, chini baoh panda wo khe job quota kroi kha, job vacancy kroi kha, chung le tma khe chá nai, tma samung no tang chá nai. Abo brao ni bkha wo je brao chayag ya ongmo, kha dugu nangmo. Abo ni baoh panda wo se joto pal khe ye taoh wo khe kau ba khe ong ye protest khelai mi se. Thoi pho je pho bo job reservation no kroi khe yag nai. Kroi khe khaohmai ya pho no tre taohsa abo no hase khlai ri yag nai. Abo no brao ni naisuhmo mthai. Khe bo ni baoh ye se taoh wo gbangma student rao bu yag ha, touh yag ha, akhe thoi pho no thoi ha. Abo dei khe se student mung thaoh ya, je aro maisinai le, je aro involve ongnai le, journalist pho ong ha, reporter pho no ong ha, abo dei khe brao no pho no bu yag pai ha, khe thoi pho no thoi ha, keha thoi mi khna ou journalist je soi yagmo dei ong ha sing khe. Abo dei khe se taoh wo betha khaukchilai ye tong ou Bangladesh wo, akhe tre khaukchimo khe bo se chini India ni pho gbangma aro lekha pora snung ye tongnai tong ou. Bangladesh bsing yo samung tangnai bai, akhe lekha pora porainai bai, abo dei khe ye gbangma tong ou. Brao pho no taoh wo khe khaukchi pai ye nouh wo janja ni haktor wo pherao nai man bo ye brao pho no bahchalai ha, aboro ni ching yo bahchapai ye, tini ni ching ya, mya skang rao ching se brao bahcha ha aboro ni. Abo dei khe bahchapai brao pho brekhe aro ni baihkhouh nai, abo brao pho no krimo ni tate yo. Boro le chung le drao si ya ro tong khe chung pho je maso hamya ong nai hing ye bkha krimo ni baoh panda wo. Taoh chini India ni je student rao brao pho no phaipai ye tong ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre foreign je tre haktor ni berai ni thanngnai rao, Bangladesh wo berai ni phai ye tongnai rao ba berai mchu ye Bangladesh haktor wo berai mchu ye nai mchu ye tongnai rao, brao bo panda wo pho no sorkar rao taoh khe mthaoh ye tong ha. Taoh wo le foreign trip abo allowed khe mai ya nai hing ye. Khe je Bangladesh wo American de ong ha, Indian de ong ha thanng ye, are maha samung kroi, samung tong pho kroi pho, akhe berai nai ong pho ong ya pho, Bangladesh wo samung nang tong pho taoh le thanngra mai ya ma ni kau se ong ye tong ou, bodei khe se phai ye tong ou. Khe bodei khe se Bangladesh ni update khe ong ye tong ou, tre buskang wo tma onglai no, nrao no ang je maimo jora wo sa ye khnari nai, somoi kaham khe mai mi ha sing khe, taoh sa update kaham khe ri choung nai, bo live streaming ni khui ye pho tre video pho nrao no ang saspai ye khnari nai, tre buskang rao pho. Khe abo ni baoh panda wo nrao channel no subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre buskang pho kaham hamya khupor nrao nuhsao mai nai, akhe ang bai krungphlai tongmai nai baoh panda wo. Khe taoh le sisa comments pore phigra na, nrao ni comments nai phira na. Sunpi Chorkhi Official, chini para rao wo phai ye news khe nai di ata. Lama rao hamya hing khe lama rao pho dabi mai ya ata. Sunpi Chorkhi Official, ang le press pho ong ya, reporter pho ong ya, ang le just keha YouTuber se, Sunpi Chorkhi Official. Himba arpho nang mi ha sing khe, somoi slam mi ha sing khe, khe mai ou, khe mai ya mo ni kau ya, phnuh khouh mai ou. Arpho bo le no nrao ni para ni brouh specially je press ong tongnai rao, reporter ong tongnai rao, brao no se specially request khe ha sing khe ham nai. Chung bai pho somoi mai mi ha sing khe, babro chá mi ha sing khe, chung bai pho no khe mai ou, khe mai ya mo ni kau ya, je khaukchi ye tongmo, kma kmo no public no phnuh khouh naima, abo chini pho no rights tong ou. Media ong ni pho nang ya, press ong ni pho nang ya, nini pho rights tong ou, nini para ni khaukchimo kmamo nrao video record khe nrao social media wo public no nrao phnuh khouh naima ni nrao ni pho no rights tong ou, abo joto brouh ni keha rights tong ou. Abo bo ye mchu mi ha sing khe joto se khe mai ou. Khe arpho mchang khaohmo khe reporter rao no request khe di. Aini channel khe registration bo khe ya khou. Ang ground wo baihkhlai ye abo dei khe khe pho no choung ya khou, sla pho no sla ya khou, abo ni baoh panda wo registration bo khe ya khou, tini last hing ye. Abo dei khe news rao ma rao khe nai ha sing khe, ground wo berai ye report rao lanai kma ong nai ha sing khe, channel registration khe painai brouh tong ou, gbangma chini Bru ni wo pho, akhe tre chini Tripura wo gbangma Kokborok media, Kaubru media wo gbangma tong ou channel registration ong painai. Aini pho no khe mai ou, khe mai ya mo ni kau ya, khe nai abo asuh kraoh ya. Nougkha salha ni bsing yo, nougkha saha sani ni bsing yo abo kláima khe lamai ou. Pa ha online process se, arpho ang taoh wo abo no khe ya khou. Akhe taoh wo je ang nrao no video tuibi ye phnuh tongmo jora wo le, abo khe nai pho no nang pho no nangnai ya hing choung ou, abo bai ye khe pho khe ya khou. Khe nang mi ha sing khe abo bu khe nai buskang wo. Ang khe bu Omorpur ni se. Okay, Siren Bru khakchang ou, Sirmon baoh panda wo. Rambabu Reang, Tripura CKP Pur. Tripura CKP Pur ni ang se, nung kau samo kaham se. Rambabu Reang nini comments mchimai rao thanng ha. CKP, KCP him se klái ou, Kanchanpur ni him se klái ou, bung Soikrojam se. Okay, khakchang ou. Akhil, sorry, Aksil Bru. Hello, khakchang ha, sara. Okay, Rajiv Tiar, ata Bangladesh wo le ma ong mi. Rajiv Tiar, Bangladesh wo ongmo khe tai phuh je sapai phaimo no nrao khnapai khna. Live stream yo taoh no hahphaimo, taoh kha taoh wo hahphaimo mi no, kaham khe khnaruh ya se. Nang phuh wo live streaming pai ye kaham khe ye nai nai di, kaham khe mchi nai abo ong khe. Khasouhha Chorkhi, chini India wo pho are khe onglai yag nai nang ou. Khasouhha Chorkhi, abo no chung choung naima taoh wo bkha wo brao no nai ye chung choung naima souhphai ye tong ou, joto ni mkoih yo nai ye nuhmo dei yo. Chini India wo pho tre system slái ya ha sing khe, waiha suh le bodei khe rao de onglai ye thanng no. Abo rao pho no chung choung ye uanathai tong ou. Hing khe abo rao ni bsing yo Bangladesh bai India le compare khe ha sing khe, Bangladesh le tre bu tola se. Tre bu brao le tola wo se kluh ye tong khou India bai le. Chung ha se ro pho si ya khou India no kasamai naima le. Abo khe ongphi tongmo bai, akhe brouh pho no banglai phi ou. Akhe abo rao ni bsing lekha pora mainai bu bang ha khe ong ha sing khe ba taoh khe khaukchailai khe, tre mungha lama kroi kha ha sing khe, bini ha ktor wo thanng pho bsa samung pho tang chámai nai. Hing khe sasa ni ha wo sa suh lekha pora pore pai tong pho chakri mai ya, samung mai ya sing khe, bkha dugu le nangnai no, je educate person rao, lekha pora ni brouh rao ong ye tongnai juaing sikhla rao le kha dugu nangnai no. Khe abo kha dugu nangmo ni baoh panda no, taoh khe thoi pho kau kroi kha hing ye, thoi pho tham pho je pho chini problem solution mai kha abo se hing ye brao bkha kraoh khe kau ba khe ye, taoh khe sorkar bai brao fight khe ye tong ou. Bodei khe se onglai mi se. Akhit Reang, ata nung kau samo le khnathao ou. Okay, khakchang ou. Nrao khnathao khe, nrao khakchang khe, angbu khakchang ou. Abo se aini bung kha tongthao. Rotenjoy Reang, ang khe Gumoti ni se, nini kau no bari khe chuhmo kau sa mi. Okay, Rotenjoy Reang, khakchang ou, nung tongmo zaga sirman baoh panda wo. Gumoti, Gumoti, okay, Gumoti district ni bung khe Rotenjoy. Labji Reang, chini Tripura pho uansa rao akhe no chakri lapai tong. Mui pai ha, yes. Nasarai comment khakchang ha. Nrao joto ni comment le pore pai mai ya nai, arpho je ang reply ri nai nangmo nangmo no, reply ri nai. Nrao bkha ta tui di, comments reply ri yag ya ni hing ye. Je gothoimo je mkoih kláimo, nrao no ang paha ripai nai. Broken Boy Molsoi, ata nung samung tangmo le lekha kaham se. Okay, khakchang ou Broken Boy Molsoi. Chorkhi King, ata aini pho subscribe riga di. Okay, Chorkhi King, nini channel nung tma jama channel khusa tong ha, bre jama videos tao tong ha, abo ang si ya khou. Arpho nini channel ang check khe nai yakgu wo, bo live streaming rao pai yakgu wo check khe nai. Hing khe subscribe pho no khe ri nai, taoh na di. Khe nrao joto nai ye tongnai rao pho chini Chorkhi King, bung no subscribe khe khruhlai di, bini video, bini channel wo maha ya maha nrao khe ye samung chuhmo rao nrao nai ye nuh mi ha sing khe, nrao support khe di. Khe tre specially request Chorkhi King nung no video le nangmo nangmo content nung kaham tuibi ha sing khe, subscriber le ar se mai nai, subscribe le ar se mai nai. Keha no request khe tongnai pho nangthaih nai ya, akhe keha no sa tong pho no nang le nangthaih nai ya. Content se saohthaih di, video se kaham tuibi naima abo se nung try khe di, snung di. Abo ha sing khe automatic se channel grow nai, arphuh wo grow thanng siruh ya se thanng nai, tor thanng phuh nai. Khe poila poila le kha ta bai di, poila poila le je ja samung se khaukchi ou. Arpho bo ni lama wo se bkha ri ye kaham khe tangnai hing ye choung tong mi ha sing khe, YouTuber ongnai hing ye choung tong mi ha sing khe, boibi so se nung social media ni lama no romnaiha hing ye bkha ri mi ha sing khe, kaham khe ye tang di. Akhe kaham khe tangmo ni loge loge yo snungmo pho no kaham khe snung di. Bo ni lama pho snungmo tong ni nang. Snungmo kroi khe khaukchi ou. Jeba samung wo se sisa knowledge nang ou. Nung knowledge kroi ha sing khe maha samung pho chusouh mai ya nang nai. Akhe mi knowledge bu la di, samung bu tang di, bo se keha best nini option. Khoten Reang, ang le Hamlaiha para ni sei ata, nung khupo samo khnathao ha. Okay, khakchang ou Khoten Reang. Chorkhi King, khakchang ha ata. Joykumar, Bangladesh ni khupo no saga di. Okay, Joykumar sa tong ou, je maimon jora wo, Bironjoy Molsoi, Jayanti Reang, Helenpur ni. What is the situation of Tripura area right now? Right now hing klái ou. chini Biranjoy Molsoi, account khe Biranjoy Molsoi ni, but video nai tongnai khe chini Miss ba Mrs Jayanti Reang, Helenpur ni ching yo khe khakchang ou. Tripura ni situation le nrao pho sinai, social media je ni YouTube khusa khe nuh tongmo ba. Taoh jora wo le changlaimo le abo no stop khe amo le baluh ha. Lai no tong ha, nougkha sanoi satham lai ha. Taoh jora le kchangma no le tong ou. Arpho bsing bsing yo le bkha dulaimo le hamya na hing ye ma choung ou. Are ong mi je thing mai thing yo thanng hing ongpai pho tikna khe ye sisa hor sal chrai khnai broi chrai. Abo dei khe tonglaimai khe hamnai, alertness nang ou, chung sasaoh wo. Sahka pola ham pho bsing hamya ongmai ou, brouh no sini choungmung, abo khe baoh ye. Khe baso no samai ou, Tripura ni situation right now ni situation le, taoh wo so so ni le. Hello, sarui kaham ata, Mary Reang, okay, nung no pho sarui kaham, Mary Reang. Biswajit Jamatia, sarui kaham, nung no pho sarui kaham, Biswajit Jamatia. Tuiphangha Reang, Biswajit Jamatia, good evening ata, okay, good evening to DM Joy, khakchang ha ata. Okay, most welcome, DM Joy Reang. Madhu, kmang ha, mamung ha. Madhu Roti Bru. Sorry, Mudu Roti Bru. Khe kma saphi ha. Chini Bru ni baoh le khaphang mutoi klái yag nai sroh se ong ha. Are no, Akhit Reang, Chorkhi King subscribe khe ha. Okay, chini Akhit Reang bai chini Chorkhi King no subscribe khe ri ya pho, oro bung sa tong ou. Khakchang ha, nung nangkhruhmo ni baoh panda Akhit Reang, chini Chorkhi King no. Tre bu nangkhruhlai di nrao, bini channel no pho. Samung chuhmo video rao bini thing pho tong khna, YouTuber hing bung pho samung tang ni choung tongmo ba nrao bo ye samung chuhmo no tuibi nai hing ma choung ou. Je jani content snam pho. Tre khe sbo na ha, KR Bru Vlogs, RK Bru Vlogs, ata ma khe to, ang le Ganganagar. Okay, khakchang ou RK Bru. Taoh le live streaming khe tong ou, nrao bai kau salai tong ou. Khe Lalrua, ata, nung le tei para ni ong tong ha na, nini channel no ang naimo le baluh ha, arpho nini porichoi ro siya. Okay, Lalrua. Waiha suh le saphuh khnari nai, ang no kaham ma khe ye, aini personal details rao pho no. Abo ni baoh panda wo arpho Tripura no, ang pho North Tripura wo tong ou, baso jora no ang sa khnari ou. Sarui kaham Rotenjoy. Okay khe live streaming khemo baluh sa ye thanng ha, are mi kauma le salai pho, salai salai thaoh pai ya ba. Khe sisa je Bangladesh wo taoh wo so so tma onglai ye tong, brekhe khaukchilai ye tong. Abo rao no tui ye sisa no joto bai khe ye sisa bo live streaming dei khe sirimo se. Are mi nrao bai kauma salai tre asuh bang khe kauma salai mai sinai ya, live streaming khemo baluh ha mon baoh panda wo nrao joto je live streaming wo phai ye mai yag phainai nrao joto no bkha bai khe khakchangmo kau sa ou, akhe je live streaming wo phai ye mairuh yag phai slaruh ya khe ong ye tongnai rao pho no, nrao pho je nairuh slái ya khe ong ye tongnai rao pho no, video yakgu wo channel wo upload ong nai, arphuh nrao video no mai khe uchih ha naisnam phi mai nai khe, tini ni baoh panda le bas no nrao joto live streaming no pai ya han jora nai tongmo ni baoh panda tre waiha khakchangmo kau sa ye, chung tini ni live streaming boro no pai ri na, joto no hor kaham, akhe mai chá khong khe mai kthao, ibang pho kaham.